Ni kisa kok kwcharnani bagwi. Takhuk bukhurok, chwng sai mano chini Tipra Motha belai no twrwk twrwk ragwi tongo. Chwng immediately o masono chwng central committee khlainai. Tei boni swkang chwng already CWC khlaikha. Tabuk block level, district level, regional level, primary level chwng committee khlai tongo. Aboni ang khakao chini Tipra Motha Party sara Tripura rajyogo chwngno tabuk second position tongo, BJP ni ulo khe chwng. Tini obo se ang kok sana muchungo. Chwng aswk bosor Congress khlai laikha, CPM khlai laikha, BJP khlai laikha. Phiyaba chini Tiprasani, chini kongthai bara rokni sangbidhanik odhikar, constitutional right chwng manya kho. Aboni bagwi chwng tak phano belai khe birmano tongo. Chwng joto sai mano chini Tiprasa rok chwng onek kuchugo agok tongmani, kasana tongmani, chwng kasa manya. Tamoni bagwi khe chwng sangbidhanik odhikar, constitutional right chini yago kwrwi. Boni bagwi chwng aswk bosor chwng bui bai thwngjagwi tongo. Tini omono ang tini belai kheno bwkhao tongthogo tei sana muchugo je Tiprasa rokni din kaham, sal kaham sophai tongo. Tamni hwnkhe chwng nukha chini khud bubagra, chini Maharaja tabuk chwngno guide khai tongo, lead khe tongo. Bobo sai mankha o Tipra bwsarok, oro hani bwsarok dirgo bosor romwi, 70, 75 bosor romwi chwng deprive wng tongkha, chwng bonchito wng tongkha. Chwngno chini manthai sokthai, chini social justice chwng manliya. Abo kubui. A kokno chini bubagra Pradyot Kishore bo kaham khe buchikha. Aboni bagwi chwng tabuk jottono thansa khlaiwi, takhuk bai takhuk hamjak laiwi chwng tak samung khlai tongo. Boni bagwi Maharaj ni puila koimung obono je chwng party kotor ya, chini jati si kotor, chini dopha si kotor. A kokno naiwi chwng tabuk thansa ni marigo thansa khlai chwng hamjak laiwi chwng tabuk kam khlai tongo. Sir, kaisa swngmung oro je 125 Amendment Bill, abo tabuk Jonojati Morcha rokbo, CPM rokbo, Congress rokbo abono twi se swkang khorang tisa hinwi hinlai tongo sir. Hwnkhe abole tabuk tei sabo swkang aboni khorang tisa kha? Abo to anchalik dol khaimani simino. Chwng more power hwno abono, odik khomota. Age no salai phaio. Kintu abono sanai hwnkhe bisi anchalik dol sao. Chini Tipra Motha tabuk kwtal party, tophano chini TUJS hoite, INPT hoite, IPFT hoite, jottono abo chwng salai tongo, chwng more power, odik khomota ADC no ma rinai. Obo tabukni kok ya. Obo onek agini kok se. Tabuk jephano sathung, Jonojati Morcha to tabuk se achai kho Tripura o. Jonojati Morcha kwswk kwrwi Tripura o. 2018 ni age chwng se nukya. Hwnkhe borok bahai saima je obo Jonojati Morcha rok dabi khlai hwnwi. Odik khomota ni twiwi onek chwng kok salaikha. Ta kok hai se chwng Tripura rajyo o chwng jotono saimano, chwng nwng CPM ba khlai tongdi, Congress ba khlai tongdi, BJP ba khlai tongdi. Chini dopharok chwng mukti maya. Chini dopharok chwng sangbidhanik odhikar, constitutional right chwng manya. O kok kubui. Nondi ang tabuk kaisa example bai sanai. Chini Tripura o chwng, thik ase, chini sangbidhanik mote chwng tabuk 31% ba 30% chini quota tongmani. A quota joto jaga no abo maintain wngnai. Kini phebe wngya. Tak phora most important khe tabuk chini chakri. Chwng chakri bwswk mano tongmani 30%, 31%. Tripura rajyo o 100 bisingo 30. Kintu phiyaba chwng nukha, chini Tripura rajyo o tak phano abo maintain khaijakya. Kwbangma department tongo. 45, nini ang nukha je chonte ang jokhon montri tongphano nukha, chini forest department, for example. Aro kwbangma chini Tiprasani quota khali tongo. Forest guard, nini forester, ranger, haikhe kwbangma post khali tongo, aro bo fill up wngya. Sikha doptor bo ma haikhe kwbangma chini 65 department tongo. Sara Tripura rajyo o 65 department bai sorkar chalok jago. Jotto department no omai khali. Chini Tiprasa rokni bagwi abo quota fill up wngya. Omhai wngmang, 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 tabuk jora twi chwng nukha prai 25-30 hajar hai post vacant. Tangwi a quota fill up khaijakya. Abo chini odhikar, abo chini manthai. Tabuk chwng kwbangma salaio je Tripura rajyogo chwng CPM khaikha hwnkhlai, Congress khaikha hwnkhlai, BJP khaikha hwnkhe chanai. Chwng unnoti wngnai, chwng develop wngnai hinwi salaio. Phiyaba ani mote abo bul. Tang hinkhe chwng nukha CPM khai bahaino borok srai srai khe samung tangmaya. Bwkha rwi samung tangmaya chini borok rok. Congress khlai bahaino chini Tiprasa rok srai srai khlaiwi bwkhani mote samung tangmaya. BJP khlai bahaino chwng nukha, chwng srai srai khlaiwi chini mote chini khe chwng kok samaya, chwng samung khlaimaya. Sob somoi bada, sob somoi kasajago. Tabuk jodi sasong le sobcheye ta problem tamo chini sikla rokni bekar somosya. Chini chakri manya, government chakri chwng manya. Abono fill up khlai thangla bo. Tabuk ang nukha kwbangma department no chwng mana tongmani 30%. Aro chwng bwswk mankha 20, 18, 15% chwng mankho. Tei 50% haino chwng abo chwng fill up wngya kho. Phiyaba chwng nukha general quota, borok bwswk mana tongmani 70%. Borok khe jotono fill up wng thangbaikha. Ekta phano baki kwrwi borokni. Chini khai 30 ni bisingo 20, 15, 18 hai khlai chwng tabuk mankho. Aboni fill up khai wng tol dole. Jodi sorkar sabka saath sabka bikas hindi kok sai tongo hwnkhlai, nwng fill up khai khe chini chakri no. Tabuk chini Tiprasa rok belai kheno birman kwphai tongo. Chini MA pass, BA pass, engineer, even doctor, kwbangma chini borok tabuk behal obostha, chakri manya wng tongo. Abono fill up khai rwla dolo sika. Jodi khud BJP saka hwnkhe chwng tribal hamkhrai naio, tribal chwng samung tango, jonojati mang samung tango hinwi saka hwnkhe, obono khai rwla ano phunuk rwgwla chwngno, phunuk bekar no phunuk rwgwla. Yes, BJP sorkar sabka saath sabka bikas, a montro no borok manaio, a montro borok palon khaio. Him borok saka hwnkhe, tabuk chini swk bekar kwlai tongmani, chini quota fill up wngya tongmani, CPM amal hoite, Congress amal hoite, chwng chini prai hajar hajar tabuk 20-30 hajar bekar tabuk chini fill up khaiya chini post. Aboni fill up khai rwla. Aboni yes, chwng samano i BJP naio. Chwng khnakha, chini agini mukhyamantri 2022 o angni loge kwbangma bo kok saka. 2023 ni bisingo jotto gram oncholo ADC area o sorok khai ribainai. Hai khai ri bo se je swmai tangmani kok samani abo biyang thangkha. Chwng nugwi tongo social media o chini reporter saimano 2023 ni bisingo jotto ADC area o lama kaisa phano hamya kwrwi lama swnai rwnai hindi bo kok samani biyang thangkha. Aboni bagwi chwng buchi nango takhuk bukhurok. Chini Tripura rajyo o chwng sangbidhanik odhikar manliya, social justice chwng manliya, chini je constitutional right, takhwno chwng manya wng tongo. Abo sobse chini problem. Hwnkhe sir tei kaisa oro swngmung kaisa khaikha, je lukurokno obono kaisa swrai swrai khlai gari, je o forest ni hinwi tabukbo kwbangma Tiprasa rokni bekar khlaijak tongmani, je supungya tongmani. Hwnkhe abono baksa baksa lukurok khe khorang tisao, sir je agi nwng forest minister tongphuru ba, tangwi supungya, tangwi khlaiya hinwi tabuk lukurok baksa baksa khorang tisa tongo. Aboni twi tamo? Ang to matro forest ani yago 2 bosor mankha chwng, tei bad baki ang manliya. Ang onek file cholachol khlaikha, aboni tisana bagwi. Kintu tamo wngkha borok GRPT khe rikha borok. O GRPT jokhon khaimani pore wngkha chwng tei chakri rimaliya. Bahai khlai hwnkhe abo jekunu chakri tabuk chwng through exam, exam bai chwng sinai. Ang nije khud cabinet meeting o onek protibad khlaikha abono twiwi je obohai khe wngwi maya. A system no, a rule no tabuk ta chalu ta khai khodi Tripura o. Kwbangma rajyo no saimaya, kwbangma rajyo tongo India o, o system borok follow khlaiya kho. Kintu hothat khlai phai BJP phaiwi a system borok follow, borok chalu khe rikha. Abo sobche chini bagwi khoti. Bahai khlai khoti hwmale je kunu chakri, even fourth class, third class, joto si abo through exam wng sinai. Hwnkhe tamo wng sinai jaga? Je chini kwcham bekar rok, senior rok borok manliya wngnai, je chwrai kaham Holy Cross porinai, Don Bosco porinai, oni Umakanto porinai, aborok mansinai. Je para porinai nini Gondasora, nini Samunu, kona kona je pori pori phainai rok, borok background hamya, borok to manliya. Ei omo hai khlai wngwi thangkha. Hwnkhe abono bo ang saka, tabuk abono chalu ta khaikho di, bobisot chwng khlai mano. Chini tabuk hajar hajar bekar, CPM amolo chwng chakri manliya, Congress amolo chwng chakri manliya, 20-30 hajar Tiprasa rok, especially ST rok, bukung bara rok chakri manya. Aboni bagwi a GRPT, omono hai system no nok ta khaikho di hinwi ang request khaikha. Kintu borok kok khnaya. Abangwi tabuk chini teibo ang saka je chini je system kaisa chwng khlai mano, thangnai jut amalo, TJS Congress amalo borok chalu khlaikha special drive. A special drive no chalu khaina hwnkhe chwng cabinet o pass khainango. Chini Montri Sabha pass khlaiwi i ST rokni kwbangma quota khali tongkho, borok fill up khaijakya. Aborokno chwng special drive khlaiwi chwng borok chakri rwnai hwnwi cabinet pass khai hwnkhe abo wngwi thangmano. Cabinet pass khlaiya, borok itsa kwrwi, takphano khai mano o system. Ang o kokno even Amit Shah no bo saka. Ang Amit Shah prai malaikha, dui tin malaikha. Abo bo saka, chini kwbangma borok ni frustration tongkha. Chini borok chakri manliya, ST rok chakri manliya, even engineer, doctor, nini tei nini agriculture porinai, forest porinai, MA, BA pass kwbangma tongo. Abono chwng solve khaina hwnkhe, chwng special drive khlai chakri khai chwng chanai. Ang bono request khaikha. Bobo sao ang chesta khlainai, kintu wngliya. Abangwi chwng tabuk chwng thekai tongo, chini Tiprasa rok. Chwng through exam, through competition o chwng borok rok khe kwchai wng tongkha. Chwng nukgo kha chini kwbangma chini TET exam rok chwng nugo, chini borok pass khlaiya. Abangwi obono solve khaina ekmatro obono system tongo je chwng special drive khlai rwma hwnkhe komse kom 10-12 hajar chini Tiprasa chakri mankhamu. Sir, je kaisa correction khe, miya horo je Bubagra CM bai malaimani achomsa. Abole tamo reason rok tong aro? Abo ang saimano, ano mohor saka, CM call khaiwi malainani. Malaikha, abo haino nini courtesy visit. Abo khe bo sao, ang ano bo saka je CM call khaiwi malai. Obo hai to chini neta bai neta malaio, ang bo malaio, hisu malaio. Obo kunu, obo ya, mane kunu aro specific obo kwrwi, kintu chwng je malaimani, abo to chwng, ang bo swngnai bono malai swngnai tamo salaikha, kintu ano bo saka, bo ano call khaio, ang bo bai thang malai, malai di kok kwrwi. Hwnkhe sir tei kaisa hwnkhe je, naithangnai salo Congress rokni kaisa joining sobha hinwi bwskango chwng nukha laithangnai salo. Hwnkhe aro o chini ex minister, jail ni je Mohindra Reang aro joining khlailaimani Congress o. Aboni bwswk jora khe kubui wngna? Chini Mohindra Reang, chini agini ex minister, bo Bamfront sorkarni. Bo to just phai haphaikha Tipra Motha o. Bo to kono pod tongmaya kho. Chwng bono sajak, chwng aste aste revive khai tongo, system swnai tongo. Kintu okra borok ang tamo sanai, bo, boni mote bo chajakliya na. Kintu bono chwng sajak, chwng ekta kisu khlai tongo, chwng tei system o twi phaigo. Hwnkhe sombona bo pod rok kwmaliya na, tamo hinle boni, abo to boni bepar, ang saimaya. Abo to tamo sanai. Hwnkhe sir tei kaisa hwnkhe tabuk Greater Tipraland. Greater Tipraland ni chobao to joto Tiprasa rokno tabuk logi rwlai tongo. Hwnkhe abo tabuk bwskango bwswk jora twi je kendro haphang bai kok salai tongmani. Swkang rogo nukha sir chwng, tei 2-3 mas masing di hai rok hinwi je kok kasai phaimani. Aboni tabuk bwswk jora twi kendro haphang bai tamo sa khlai tabuk. Tabuk to dialogue cholai tongo, talk cholai tongo. Ani je CM mote dui bar talk cholai khana, teibo cholainai. Si, kaisa songbidhanik odhikar manani, constitutional right manani, abo tamsa khe onek kothin ni bepar. Nwng nukdi nini Nagaland o, Nagaland o borok talk cholai tongo, NSCN-IM bai, prai 5-6 bochor wng thangkha. Ang kha o tini talk positive no, respond kaham no mai tongo. Tini khud Bubagra no tini kendro sorkar, tini Modi pho hwndi, Amit Shah hwndi, borok khub bono manego, bono hamjago. Ang kha o chwng, ang bo tongo jokhon de ang dui bar malaikha, Maharashtra hok chini o song bai, borok bo khub kaham respond rwi tongo. Ang kha o onek kisu wng thangnai, wngnai ang bisas khlaio. Tamo khe ba chwng sai mano je chini Tipra Motha no, chini Tipra Motha party no onek durbol khaina bagwi onek bor chesta khai tongo. Aboni sobse chini bising durbhagyo. Nwng CPM pho khlai di, Congress pho khlai di, BJP khlai di. Abo kothoya. Abo kok kothoya. Kok bomo kotoba. Chini Bubagra ni netritwe Tipra Motha. Chwng jephano manthung ta. Abo nwng support khai nango. Bodo somogro Tiprasani bagwi kok sai tongo. Chini 12-13 lokho ni bagwi kok sai tongo. Sangbidhanik odhikar. Bo to kuno oro montri ni bagwi kok saya, kuno rang ni bagwi kok saya. Bo obono sao je ani Tiprasa 12-13 lakh tongo Tripura rajyo o. Borokni odhikar se mana nango ang. Tamo odhikar? Chini land right. Ang bar bar kok sao, chini language Kokborok. Chwng eto bosor wngwi phaikha, chini land right pono kwrwi. Just asole chini Tiprani netarok, ang kha kao borok aswk exposure kwrwi na. Nwng romdi Meghalaya, for just example, Meghalaya bo district council tongo. Borokni bwswk khe kwrak land ni bagwi, land right chini kwrwi. Nwng Shillong o, even Shillong town bisingo jaga painani ba jekono samung khlaina khe aroni gaobura, aroni headman, bole ADC, district council borokno ma swngnai. Borok kunu khlai maya. Chini obo hai kwrwi. District council kusu authority kwrwi, land right kwrwi. Ei obo hairok je chwngno borok deprive khe tongmani. Amo chwng complete khai nango. Sudu ADC chini Tripura simi ya bole. ADC to Meghalaya bo tongo, Nagaland bo tongo, ha? Assam bo tongo. Borokni je Karbi Anglong tongo. Borokni je power chini kwrwi. Ei abo bang chwng sao chini sangbidhan odhikar manliya. Tindoni fund flow, rang, abo complete khe nai di. Chwngno borok bwswk deprive khe tong. Chwng nukha bole, chini budget o matro 2% chwng rohor borok. Abo wngwi maya. Ei omo hairok kwbangma chini je manthai soktai, abono chwngno borok thwngwi tongo ba chwngno deprive khai tongo. Abo se sobse kotor koktor. Tei kaisa kok, Kokborok language. Abo tabukni ya. Nwng Tiprasani sai tongo official language. Kokborok official language. Bahasao Roman script, bahasao Devanagari, bahasao Bangla script. Tako thinglai maya. Bwswk chwng, mane, unfortunate. Tak BJP hotat khe phaikha, 2018 o borok saka Devanagari. Abo wngwi de manba? A thwng tongma hai bole. Chwng sai phaikha eto bosor Roman script sai phaikha. 50 bosor kwrwi khe phaikha Roman script kaham wngnai. Abo joto bagwi scientific. Tak hotat khe phaikha BJP. Masa musu neta joto ya. Ang saimano BJP bo joto borok ekmot ya. Masa musu neta jur khe sai tongkha Devanagari se mangnai. Thwng tongma hai. Oborok to belai khe chini bagwi serious wngna dorkar chwng. Chwng bono deeply chwng china khaina dorkar. Tangwi chini borok hai wngkha. Chini hamkrai nwng hangkhaino o hai bada. Ta Moraj phaikha. Bo onek samung khlai tongo. Onek agoi tongo bo tini. Abono onek chini borok bisi kasai tongo. Nwng sai de man. Omo Tripurani first history. Anchalik dol. 13 jon MLA chwng mamani. Omo history bole chini bagwi. Chwng gorbo wngna dorkar. Chwng assembly o srai srai anchalik dol Tipra Motha 13 jon chwng MLA tabuk chwng assembly habwi tongo. Age to omo hai khaimaya. ADC chwng tabuk prai chini 15, 17 jon, 16 jon chini MLA, MDC tongo. Obo chwng age khaimaya. Ei omo phan no chwng jotono ma chubanai. O phan no nugwi chini bisingo no masa neta rok abono durbol khaina bagwi Delhi rok bo thang, ang khnakha, onek ang khnakha, Delhi rok thang pono borok saphu je Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha bai tong kha, Tipra Motha ni borok rok jotono BJP bai haphai bai kha, Tipra Motha no kuno gurutto rwna kwrwi, borok important ya, hai rok hwnwi aro BJP headquarter o masa musu neta rok thangwi sao hwnwi chwng khnakha. Mane chini Tipra Motha no kasao, chini constitutional right no kasao, chini Greater Tipraland no kasao, abo sabo kasao, chini khud Tiprasa no kasao. Abo se sobtheke kapal hamya. Teibo romdi chwng bwswk deprive. Chwng ADC mankha, prai 40, 45 bosor kai thangkha ADC mamani. Aro tam, tam bahai develop wngkha. Ang age bo kok sakha bole. ADC area o tak porjonto kaisa phano hospital kaham kwrwi hospital. Nwng Khumulwng hospital nukha na Kherengbar. Blood test khaina jaga se kwrwi. Kaisa hospital phano kaham kwrwi chini ADC area o. Borok sao khe chwng. Kaisa school, college kaham kwrwi, except private school. Government ni college kaham to tong kwrwi. Kaisa supermarket, je market o jotono manthogo, abo to tong ADC area o kwrwi. Ei omo hai khe chwngno borok deprive khe tongo. ADC area khe college khlai maya, university khlai maya, hospital khlai maya, kotor kotor khlai maya, medical college khlai maya. Kwbangma jaga tongo ADC area khlai tongo. Borok khe o town o mangno nini bwswk private nini IFA University, Agriculture University hai hai borok kholok tongkha. Chini ADC area khe twlangya. ADC area ni twlangdi, university twlangdi, college twlangdi. Hwnkhe je aro borok develop wngnai. Hospital khai rwdi, kotorma khai rwdi. Ei omo borok pre-planned. Borok wansugwi, bokhorok wansugwi no chwng ADC area o develop khlaiya. ADC area develop khai hwnkhe chwng khe tini borok oro phai nango hai da. ADC bisingo college khlai rwdi, medical college khlai rwdi, engineer khlai rwdi, khlaiya borok. Tamo khlaikha borok hajar hajar kani jaga nagwi dohol khlaikha, TSR camp. Just headquarter. Belai uanama swngsa botorok. Nok kaham kaham. Nok Jampuijala o, aro TSR camp tongo. Aro nwng college khlai maya, university khlai maya, a jaga o, nwng Lungtang sora nai di. Je ADC area hwnkhe jotono occupy khaikha tabuk TSR rok, TSR headquarter battalion. Aro kwbangma jaga tong bwle. Aro university khlai di, market khlai di, supermarket khlai di, university kwbangma khlai mano. Ei obai khayagwi sudu town no borok khlai laikha. Ei obo sobse uanama swngsa. Oborokno chwng nwng BJP neta phano, Congress neta phano, obono chwng bujina nango, dukhu nango. Tangwi borok ADC area no deprive khai tong. Abo tabuk ya bwle ADC mamani 40, 45 bosor kai thangkha bwle. Nwng tamo kaisa bo hospital kwrwi ba jaga. Ei obo se sobse kotor kok. Chwngno borok deprive khai tongmani. Mane intentionally, buchigwi suchigwino o Tiprasarokno borok deprive khai tongo, satogwi tongo. Abo chwng poriskar wng thangkha hai takhuk borok. Sir, tei kaisa swngmung, tabuk chini Roman script, eba separate state Tipraland. Abo to tabuk chini BJP ni minister montri tongnai rok bo borok bo Tiprasa no. Hwnkhe Tipraland manwi thangbo to borok bo o je o open tongnai bwle je manmani. Hwnkhe Roman script manbo to borok office o hinwi je kun jaga to chini language to cholinai. Borok borok sai mano, borok na tamo khoti tong, he ba tamo borokni kebengmung tong, aboni bagwi borok bo tamo support khlai ya na sir. Ei abono sobse chwng buchina maya. Chini khud neta rok, Tiprasa neta rok tangwi buchiya. Tabuk romdi Kokborok Roman script. Democracy tamo saba. Gonotontro ni ain khe obono, je majority abono accept wngnai. Chini Roman script no chini public rok, jonogon rok, especially chhatro rok, student rok, 90% support khaio, tabuk support khaio, tangwi borom rwya borok. To thik ache, government survey khlaiwi, government to thoni rwsi Roman script chajakya. Chini Tiprasa sakha hwnkhe ang bono manwi nakhamu. Jonogoni sai tongkha, international group sai tongkha, chhatro rok sai tongkha, Roman script no kaham chini Kokborok ni bagwi. Hwnkhe sitwtwi tangwi tabuk Devanagari phaisinai, Devanagari. Ei abo sobse proshno kok hwnkhe. Ei abono chwng bujina maya. Tei kaisa very interesting naidi. Tabuk chini land allotment. Obo sobse serious case. Kwbangma chini borok tabuk phano jagani bumung kwrwi. Boni hathai, boni lunga, boni kheto, boni nokthai, jeta borok tongmani, abo borok registration khaijakya, allotment rijakya. Tangwi. Ei oborok belai chini bagwi uanama swngsa. Sotkora 60-70% tak phano borok khasa borok tonglaijago. Forest department, forest land tonglaijago borok. Bo nijeni nokthaini bumung poito kwrwi. Haikhe bo khas wngnai, haikhe forest wngnai. Chwng chwngno tongnai. Abo saboni dayi. Abo to sorkarni dayi bwle. Oro Tiprasa rokni jagani nokthaini bumung kwrwi, jaga kwrwi. Sabo abo allotment rinai, sorkar rinai. Bo khasa bo tongthwng, forest bo tongthwng, bo aro tongkha bwle onek bosor. Abo tamo allotment rijakya. Ei oborok belai proshno. Abo chwng nugwi phaikha CPM 25 bosor lagator. Borok khaima khamo. Congress khai phaikha, borok khaima khamo. Tei BJP borok khaima khamo. Khaiya. Boni bagwi ang kha kao je chwng je deprivation, amano sottono chwng manai mananai. Juktino chwng ma gosenai. Kubuino je borok goseina maya. Ang kha kao a netano chwng manainai. Je borok kubui, bo logic kok sai tongo. Bono poito chini borok goseina maya. Ei abo sobse chini problem. For most example, Kokborok, abo sensitive issue. Hwnkhe tangwile tabuk BJP rok le Devanagari wng tongkha ba. Matwi matwi wng tongphuru. Ang khud nije cabinet minister, ang dui bar tisakha cabinet o Kokborok Roman script. Aro kuno bepar ya. Kokborok no Roman script khaina bagwi Delhi ni kuno dorkar nangya. Chwng simple chini state cabinet ni pass khlai mano. Abo aino tong. Eighth schedule mana hwnkhe se chwng Delhi thang nango, kendro thang nango. Abo chwng clear wng nango. Eighth schedule dorkar kwrwi chwng. Chini Kokborok no Roman script khlaina bagwi state government no jothesto power tongo. Nwng Mizoram khlai nai de borok, Roman script bai chalu khai nai de, Meghalaya khlai nai de borok, khlai nai de. Borok bo eighth schedule mai khono. Kintu borok state government no bono cabinet o pass khlaiwi, approve khaiwi, borok Kokborok Roman script no borok chalu khai tongo. Meghalaya, Mizoram, Nagaland joto jaga. Borok PhD khlai tongo, research khlai tongo, bo baino university porai tongo. Kintu abono chwng siyagwi, sida eighth schedule, eighth schedule, eighth schedule abo chwng nana nangya hai se. Ani mote. Boni bagwi chwng state, ichha khaikha hwnkhe state government Tabukno abo chalu khai rwmano. Kintu khlaiya. Tamoni khlaiya. Oi masa masa neta rok aro kebengo. Abo chwng nwng ma nainai. Sabo kebeng tongo chini hamarini bagwi, chini kahamni bagwi. Tak satro rok sathung, ba chini jonogon sathung. Hwnkhe sir, abono paithakni swngmung suwani. Tabuk BJP rok bo sai tongo sabka sath sabka bikas hinwi. Phiya tabuk jora tei Tiprasa area o baksa baksa jaga. Tabuk bo chwng nugwi tongo je chwng feel khaikha hwnkhe ongkhorkha hwnkhe nugo. Tabuk bo pukhuro bano tubui tisani twi bai tukuwi tisani twi no twi nwngwi ma tongo tabuk chini Tiprasa rok. Borok aborok no tamni bagwi khe naiya wngkha na sir, borok no le tamo kok kwchangma muchung abo khe. Kok hai si chwng asole Tripura rajyo o sabo sobchini powerful ba? Tiprasa rok montri wng laijago, ang khud montri wng phaijak. A jaga kuno sontusto, satisfy se wngmaya. Tang khe sabo chalo bo desh no, mukhyamantri, chief minister, bai chief secretary. O chief secretary bai chief minister itse khaikha hwnkhe 5 bochor bisingo ADC area no pura change khe mano. Ang so 5 bochor sao, bujiya. Within 5 years, jodi Tripura ni chief minister tei chief secretary o duijon no kok sao. Borok itse khaikha hwnkhe Tripura no 5 bochor bisingo no ADC area no ulta khe rw mano borok. Riya borok. Ang nukha bwle takhuk bukhuk rok belai khe uanama singsa. Chwng budget khlai phuru ang tongo. Ba tini project kotor kotor khlai phuru. Borok ADC o rohoya. Nwng nukha na o jaga nini, Botola gandaro kaisa birat building khlaimani. Abo chwng khlai rw ang tongphuru khlaimani. 200-300 koti budget kaisa building khlaina bagwi project. Nini nokha aro motor stand khlai tongo, borok project khlai tongo. 100-200 koti ni project ADC ri rakha borok bai project. Ei abo se sobcheye important. Borok oro khai tongo, kotor kotor project khai tongo. 100 koti, 200 koti, 300 koti project. ADC khe khlaijak, abo hai project kaisa kotor khlaijak. Ei oborok sobcheye tini itse khaikha khe ADC state government kwbangma fund tongo, rang tongo. Borok ADC khaima khamu project. Nini Khumulwngo ba jekono jaga o kotor kotor aro nini project khaima khamu. Khlaiya borok, itse kwrwi. Ei aboni bagwi se ang sao, Tripura rajyoni Tiprasa rokno jodi hamkrai khaina hwnkhe chwng Tripura rajyoni mukhyamantri tei Tripura rajyoni chief secretary o kwnwi bekti borok jodi kaham wngkhai, itse tongkha khlai ang kha kao onek kisu khlai mano. Especially ADC ni bagwi.